Hello friends, lamsogo haina hai norok jotto nai tongnai rongno friend tini norong bagai haina hai katal job notification tui fika friend asuk din ang video upload kaimalia ni personal problem ni bagai friend tini thesin norok ano channel ni bising regular video man finai ti brahas tini job notification tai barha koton ni job notification norok ano channel ni bising tui sob somanya manai tongnai ka friend norok krung tongnai ano channel bai ka friend tini ni job notification sunglali kana o jaga kwbangma post ongkori faijak mo notification ongkomani norok nugui tongo ka central pollution control board ni thesin notification release khlaijaka yang advertisement number ani yagra saita norok nugui tongo hingke swng o jaga nalinai buphun thesin o jaga o apply khlaijaknai tai bwsuk tarik jora last date tai o jaga o post ni bumung rok tai oro age rok salary details jotono swng bidin bising tui kaisa kaisa naithrani hingke norok naitono video no plan thesin paithak jora hingke friends swng plan nalinai mongke norok ni o jaga o apply khlainani date rijaka mo sengis tongka friends 6 tarik 3/2023 theisini sengjaka 10 am theisini hingke friend o jaga last date direka norok nugui tongo mongka hingke 31/03/2023 porjonto o jaga o last date direka 11:59 pm porjonto norok re apply khlaimannai o date ni hingke friend swng o jaga nalinai tabo post ni bumung tai o jaga o sini category wise vacancy rok bwsuk jortui bahai rajaka abo swng jotono video tabuk kaisa kaisa naithaklainai hingke friend swng plan nugui tongo post ni bumung tai yang category wise vacancy bakjak tai upper age limit rok jotono detail bai oro sirjak swng number 1 o nugui tongo scientist b aboni pore yang tola norok nugui tongo salary swijak 56,100 thesin chengnai 1,77,500 porjonto norok re salary mannai hingke senior ST ni bagai o jaga vacancy rijaka 5 bai ke no SC OBC EWS UR ni bagai jotoni bagai o jaga category wise vacancy bagai rijaka hingke oro upper age limit 35 year obon sai bisi hingka noro apply khlaiman glak hingke friends swng abo saimanka aboni pore yang number 2 nugui tongo assistant law officer ni bagai bo rijak oro sini ST rok bagai oro vacancy kre abo haike number 4 tongo senior scientist assistant abo haike o jaga o sini ST ni bagai kaisa o jaga o vacancy rijaka hingke yang age rok bo sirika 30 year ni sai bisi wngui manglak abo haike oro technician oro technical supervisor rok bagui bo sirjak norok kaisa kaisa naithok chini ang kaisa kaisa sanakhai belai video logoi thanai amoni bagui salai ang norok jotono o jaga o naithok chini post ni bumung tai o jaga o category wise vacancy tai oro age rok jotono detail bhabe sirka hingke swng tabuk pore nalinai yango hingke friend rok tabuk oro nugui tongo o jaga o AC registration berajak jara SC ST rok bagui o jaga 5 year khlaini AC registration rijaka hingke friend o jaga OBC rok bagui 3 bosor khlaini AC registration rijaka hingke norok o jaga o apply khlainani bagui belai kheno sujok kaham manjak jodi norok ero apply khlainai muchungkhe obosai apply khlaina rwgui omo hai job notification phainani belai kheno tugo aboni bagai norok no ang ano channel ni bungui nai ma koyo friends swng tabuk nugui tongo number 5 oro fee ni bagai sirika norok nugui tongo tai o jaga jara India ni borok simno apply khlaimannai o post ni bagai hingke friend jara o jaga o 2 ghonta ni exam wngnai borok ni o jaga o fee najaknai 1000 khlai abo haike jara 1 ghonta ni exam wngnai borok ni hingka kosa 500 taka fee ma rwnai hingke friend swng abo saimankha aboni pore ang tabuk nog no swnang muchungo oro apply khlainani bagui o jaga o ani o video ni description box ang o jaga o apply khlainani bagui link riribana norok jara interest tongnai janjani oro post nainai norok apply khlaidi hingke abono ang asung sanamo sungo ani video ni bisingtwi haifano norok ano video ni description box o amoni notification bo link mannai ar thangni norok download khlainai norok tawse kaham ke norok porinai di hingke tini video asung sinai norok joto naitongnai rok belai kheno hambai।